Республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕхсӕз мӕймӕ равдыстой дыууын иу миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. Хӕрдзты нымӕц та у 22 миллиард сомӕй фылдӕр. Хъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты бӕрц схызтис ӕдӕппӕтӕй 7 миллиард ӕмӕ 652 милуан соммӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Дзырдтой ӕрыгон специалисттӕн ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Цӕрджытӕн куыстдӕттыны паддзахадон программӕйы фӕлгӕты 11 рауагъдоны ацӕудзысты бынӕттон администрациты стажировкӕ. Уымӕн рахай кӕндзысты 700 мин сомы. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы рауагъдонтӕн куысты ныллӕууын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады амалиуӕггӕнджытыл. Ацы аз аграритӕ хи хӕдзарады рӕзтӕн райстой 105 милуан сомӕй фылдӕр. Нам необходимо дальше поддерживать всех наших производителей на территории республики. Очень много производителей, которые нуждаются в реализации своей продукции. Поэтому прошу глав муниципальных образований всех взять во внимание. Здесь необходимо собирать бизнес, поддерживать их, создавать ярмарки выходного дня, оказывать им содействие для того, чтобы свою продукцию они могли реализовывать на полках наших магазинов. А качество продукции местного производителя, я думаю, не вызывает никакого сомнения ни у кого.